ya llegaste. Bienvenido una vez más a los estudios de Descúbrete. Como te estarás dando cuenta, cada vez es más sencillo hablar contigo. Ya le voy perdiendo el miedo al micrófono. Pues, chicos, ya estamos en el episodio 16. Así que, aplausos. Y si ya eres fan destacado o se te ha pasado algún episodio, o si acaso apenas me vas conociendo, no importa la manera, te doy las gracias por estar aquí y seguir escuchándome. Gracias por ser parte de esta locura. Y pues ahora sí, a lo que te truje, chancha. Y vamos a darle. El tema de hoy, despertadores. Voy a iniciar el tema con una gran pregunta. Para ti, ¿qué es un despertador? Ok, creo que al escuchar esto muchos dirán que la alarma de su celular, o el reloj de tu buró, o su mamá o alguien a quien le hayas encargado que te despierte, ¿verdad? Pues sí, eso es un despertador en realidad. Así que de esta forma terminamos el tema del día de hoy. ¿Te lo creíste, verdad? Pues no, hoy te daré a conocer otro tipo de despertadores que siempre están presentes en nuestra vida, solo que nunca les prestamos atención o los vemos de esa manera. Sabes, la vida siempre te manda señales, las cuales tú decides si les prestas atención o no. En muchas ocasiones, solo nos basamos a lo que le pedimos al universo y pensamos que no nos escucha, y en realidad no estamos conscientes de las señales que nos manda y las lecciones que nos presenta, para así darnos cuenta si lo que estamos pidiendo es en realidad para nosotros. Porque no te va a mandar algo que no sea para ti, ¿verdad? Nuestros actos, conductas y comportamientos tienen sus consecuencias en la rueda de la vida. Todos, tanto los momentos buenos como los momentos malos que experimentamos, son importantes. Son lecciones de vida que nos van a incitar a madurar y a crecer y a ser mejores personas. Claro, siempre que sepamos sacarle el partido de vida. Ok, la frase "cada uno tiene lo que merece" la podemos entender en base a esas consecuencias que tienen nuestros actos. Podemos creer en esta frase que es muy conocida y popular cuando lo merecido es positivo, ¿verdad? Pero la pregunta surge cuando lo que merecemos y lo que nos da la vida son circunstancias adversas que conllevan a sufrimiento, cambios y desgracias. Ahí sí ya no lo quieres, ¿verdad? Entonces, te has de estar preguntando en base a lo anterior, ¿todo lo que nos ocurre obedece a consecuencias de nuestros actos? Me atrevo a decirte que cada uno tiene lo que necesita. En ocasiones necesitamos ver directamente la consecuencia de un acto malintencionado, y en muchas ocasiones lo que nos ocurre tiene un motivo de aprendizaje. Chicos, necesitamos aprender. Esa puede ser la explicación de tantas cosas que nos ocurren en la vida, que no relacionamos con un comportamiento previo, como insano, incorrecto, inadecuado o malintencionado, ¿verdad? Pero que nos llevan a reaccionar o que nos impulsan a decir, ¿por qué merezco esto yo? ¿Es que he hecho algo malo? Por lo tanto, cada uno tiene lo que necesita para aprender. Para el ser humano es muy fácil empeñarse en querer algo o estar emberrichado con alguien. Y a pesar de que se te estén presentando muchísimas adversidades, decides seguir ahí, terco, a pesar de que te estén llegando tantas señales de que ese no es tu lugar. Y cuando decides dejarlo pasar por largo, las señales se vuelven lecciones, que a mí me gusta más llamar despertadores. Y la razón es porque esos son cubetadas de agua que te van mandando para que despiertes y puedas moverte del lugar. Solo que en muchas ocasiones solo las hacemos a un lado y nos empeñamos en seguir con la idea absurda de tener la razón o querer estar en ese lugar o con esa persona. ¿Y sabes? Cuando hacemos esto, seguimos empeñados en no aprender la lección, y estas se seguirán repitiendo, pero en diferentes circunstancias, con otras personas, en otros momentos. Y créeme,
llegan a ser cuando tú menos te lo esperas, Y la lección cada vez es más fuerte y puede llegar a ser cada vez más dura. Y ese despertador puede llegar a tocar hasta lo que más quieres en ese momento. Pues es así como dicen, lección aprendida es lección repetida. Y te llega como una cubetada de agua helada. A ver, un ejemplo de esto puede ser cuando nos encontramos en una relación de pareja tóxica. Las personas a nuestro alrededor nos dicen que nuestra pareja no nos conviene, que nos está haciendo daño, pero nosotros no nos damos cuenta. Creemos que nuestras discusiones son naturales y que lo que la otra persona nos dice perdona cualquier acto que se queda solo de puertas para adentro. Sin embargo, un día descubrimos que nos ha sido infiel y todo nuestro mundo se derrumba. No hemos hecho nada malo, pero hemos necesitado de esta prueba para poner fin a una relación que no nos estaba beneficiando. Por lo tanto, en vez de una desgracia, puede considerarse una oportunidad para abrir los ojos, tomar una decisión y una nueva dirección. Así funcionan las lecciones de vida y es un gran despertador, pues te hace abrir los ojos en el momento indicado para ti. Y ahora te pregunto, ¿has tenido momentos en los cuales digas, ¿por qué repito la misma historia más de una vez? Y la respuesta está en ti, ya que ahora será mejor preguntarte qué es lo que no he podido aprender de todo esto. Y bajo esta premisa, la pregunta que cabe hacernos en todos los momentos en los que la vida nos sorprende con circunstancias adversas es: ¿qué tengo o puedo yo aprender de todas las lecciones de vida que se me han ido poniendo adelante? De esta forma, veremos la vida como una escuela llena de lecciones y en cada paso una dificultad, un examen, una circunstancia que nos pone a prueba. Nuestro reto es superar la lección para seguir adelante habiendo aprendido y preparados para las siguientes lecciones que seguro están por venir. ¿Estamos preparados para lo que nos toca vivir? Tenemos las capacidades y estrategias para superarlo y crecer con ello. Solo que tenemos que aprender. A esto le llaman resiliencia. ¿Ves cómo el conocer el otro lado de la moneda puede hacer las cosas más sencillas? Y si dejas de quebrarte tanto la cabeza preguntándote ¿por qué me pasa esto a mí? Y te comienzas a preparar para aprender lo que requieres aprender, créeme que la vida solo te presentará lecciones y los despertadores serán más tranquilos. No decidas tener un aprendizaje fuerte, ya no seas tan duro contigo mismo. Yo, en muchas ocasiones, me seguí engañándome a mí misma y dejando que las lecciones llegaran a tal grado que se me salieran de control. Y el despertador que me tocó vivir, gracias a Dios, no fue algo que no tuviera una solución, ya que me ha tocado ver casos en los cuales los despertadores que he visto sí han llegado a ser tan duros que no tienen solución, pero el aprendizaje que han tenido las personas han sido un crecimiento enorme. Y también está el otro lado, que son las personas que a pesar de tener despertadores tan fuertes, no han querido aprender y se siguen manejando de la misma manera. Pero ahora sí, que cada una es dueña de su propio destino. Yo lo único que te puedo decir es que no esperes a reaccionar hasta que ya sea demasiado tarde. Aunque las lecciones que nos ofrece la vida para aprender siempre tengan una parte muy amarga, no olvides que tu mejor aliado es la vida y tú decides cómo la pintas. Recuerda, la vida no tiene sentido. Se lo das tú con lo que hagas, con lo que te apasione, con tus ilusiones. Tú construyes el universo a tu medida. Este fue el episodio de hoy. Espero que te guste. A mí la verdad me encantó, ya que este es un tema que me apasiona. Pues en su momento, cómo me costó entenderlo.
y me gusta planteártelo de una forma en la que a mí me sirvió. Así que no olvides compartirlo y sigamos abriendo más mentes a nuestro alrededor. Esto es Descúbrete. Yo soy Brenda, una loca enamorada de la vida. Y recuerda que tenemos una cita el próximo miércoles. Y esto no es un adiós, sino un hasta pronto. Bye.